ma olen teinud oma elus vigu, aga vähemalt ma olen teinud vigu, on ju. Ma arvan, et see on üks luksus, mida lastel tänapäeval ei ole nii palju. Õppida elus tehes vigu, on ju, katseeksitusmeetodil, sest et ma kasvasin üles just enne seda, kui nutitelefonid tulid jõhvis, on ju. Ma pidin õppima tehes vigu, on ju. Liit on kuum, ära keppi oma koera, kõik need asjad ma sain teada, sest et ma tegin vigu, on ju, ma õppisin, ma olen nüüd parem inimene. Tänapäeval laps lihtsalt googeldab, liit on kuum, tavai, siis ma ei näpi. Koer hammustab, no lihtsalt. Ta teab, aga kas ta ikka teab paremini sellest? Viivad kuradi laste aedades siis üle arvuteid. Kas seda on ka vaja? Siis ma mäletan, kui ma jõupis üles kasvasin. Meil ei olnud Kalevi poja laste aias üle arvutit. Meil oli see aias see poolenesti maasisse kaevatud autorehv. Ja siis kasvata ütles, minge mängige. On ju tegi suits, vaatas. Sest ta ka ei tea, kuidas see kuradi mänguasi töötab. On ju lihtsalt seisame lastena seal ümber. Kuradi Joonas paneb pea lihtsalt nina veriseks. Aga kurat küll, me tegime vigu ja me õppisime. On ju, nüüd me teame, talverehvid paha-paha, enam ei kasvu talverehve. Jõhvisi on mitte sittagi ja me oleme sellest need paremad inimesed. Meil olid need, teate need liumäed, need nõukogudeaegsed liumäed, need kuradi täismetallist, kuradi Tšernobli alguses peale roostes. Lihtsalt kuradi sai libises ja fucking krigised sealt talle. Mu vend jäi sinna jalgugi kinni ja nüüd ta on homo. Aga kurat küll, me õppisime ja me jäime ellu. Ja me teame rohkem. Shout out, Jõhvi!